Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang terhormati Abi, na bacut pertanyaan nyang bahwa dalam pengajian bunoe na padum-padum boh amalan nyang amalan nyan akan terus mengalir sampai troh u akhirat. Nyang bahwa nyang pertama bunoe na Abi sampaikan, nyang bahwa troh bak ureuëng peugöt lueng. Ureuëng peugöt lueng tapeuék ie lam blang nyoe, troh amalan nyan, troh amal, tapeuilée leubeh troh, troh u akhirat, pahala jih. Kemudian amalan yang kedua, tawakaf Al-Quran untuk masjid ataupun madrasah. Pahala wakaf Al-Quran nyan pun juga troh ilée sampai troh u akhirat. Teuma jinoe meunoe ni. Kadang-kadang ureuëng peugöt lueng lawét nyoe kana ongkos. Nyang peugöt lueng lawét nyoe lam blang nyoe kana ongkos, yaitu ka tabayeue ongkos ataupun ka cok wasi. Kemudian kadang-kadang tawakaf Al-Quran, u meulasah ataupun masjid, berhubung di masjid nyan le that Al-Quran, Quran nyang keu wakaf nyoe hana geubaca-baca. Hana ureuëng deungoe Quran nyang keu jok, karena le that Quran di masjid. Nyan pakriban nyan hal-hal nyan pun juga mengalir pahala kepada ureuëng pelaksana sampai troh u akhirat. Nyoe pertanyaan pertama. Nyang keudua, droe sambung bacut bunoe masalah sembahyang nyang sampaikan lé Bapak Usop. Nyang menyangkut dengan sembahyang berjamaah, Walid. Sembahyang berjamaah oleh Teungku Imum rakaat phon, geubaca Fatihah agak panyang bacut, sehingga makmum bisa dilikot oleh kheun amin, bisa geubaca Fatihah dengan secara sempurna. Pada rakaat nyang keudua, oleh imum geuba ayat paneuk, sehingga lheueh geukheun abéh ayat Fatihah, imum langsung geubaca ayat, oleh makmum nyoe han sempat abéh geubaca ayat, imum ka geurukuk. Han sampai abéh geubaca Fatihah, imum ka geurukuk. Meunyoe apabila makmum nyoe geupeuabéh Fatihah, nyoe imum teuk geubeudôh daripada rukuk. Peue kheueh oleh makmum nyoe geupeuabéh Fatihah ataupun langsung geuseutôt imum nyang ka rukuk? Nyoe pakriban huköm jih nyoe. Sekian pertanyaan lôn tuan untuk mendapat penjelasan daripada Abi, lebih kedua kemah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Yang pertama tentang masalah ureuëng peugöt lueng tong upak. Nyan hana itamong dalam nyang geupeugah lé Nabi. Karena ureuëng nyang peugöt lueng peuilée ie nyang meurumpok pahala meungalir sampai trok 'oh meuninggai gobnyan, nyan geupeugöt lueng karena tabarruk atau karena sumbangan gobnyan. Kon teunama geutong upah bak gob. Nyoe tong upah kana balasan keu gobnyan ongkoh gaji. Dia hana balasan lé uroe akhirat. Meudalam ibadat mantong geupeugah, meunyoe tanyoe tujuan taibadat untuk mendapat pujian manusia, nyoe uroe akhirat hana meurumpok pahala. Geujaweueb lé Allah Taala, "Ka lheueh lôn balah watée donya kon." Kon ka ipuji lé manusia gara-gara droe keu ibadat, di uroe akhirat hana meurumpok lé sapeue. Ha, inoe meunan cit, tapeubuet amalan nyang amalan nyan geupeugah Nabi lé pahala trok 'oh lheueh maté geutanyoe. Tapi kon deungon cara sukarela, ngon cara datong upah. Nyan hana itamong lam hadis nyang geumaksud lé Nabi. Kemudian wakaf Quran kepada masjid walau hana ureuëng baca. Nyan karena niat tanyoe untuk wakaf supaya mangat dibaca, nyan pahala tetap mengalir keu geutanyoe walaupun hana ureuëng nyang baca. Karena tujuan dari geutanyoe tawakaf untuk na ureuëng baca, ma ureuëng hana item baca. Hana gayue pih tanyoe lé tawakaf Quran, jak peulét ureuëng, jak peutamon ureuëng supaya mangat ibaca Quran tanyoe wakaf, hana geuyue trok keunan. Oh, sembahyang berjamaah, teungku imum awai that geurukuk karena paneuk ayat. Nyan meunyoe makmum mantong sembahyang phon, masbuk, Nyan hana payah peuhabéh lé Fatihah. Meunyoe rakaat keudua payah peuhabéh. Peuhabéh cuma geujaga mantong bék sampai antara buet imum ngon gobnyan ka trok lhée boh rukon. Nyan meunan kah? Ha, berarti meunyoe teungku imum ka geurukuk, gobnyan geupeutajam baca Fatihah lé sampai habéh baru geurukuk. Walau teungku imum ka geubeudôh lé rukuk, enteuk hana peue. Sabab hana geutanggong meunyoe kon masbuk. Nyoe rakaat keudua hana kira masbuk lé, nyang masbuk rakaat phon. Nyoe. Han sah seumayang. Ya, ya. Hana geukira rakaat nyan kareuna Fatihah hana habéh. Dan kareuna gobnyan kon masbuk, han geutanggong lé imum. Kareuna imum nyang geutanggong Fatihah ureuëng masbuk kan. Nyang geukheun batik qiraah keu lam kitab. Ureuëng lambat bacaan nyan, seulama gohlom seulang antara buet gobnyan ngon buet imam trok lhée boh rukon, nyan wajéb geuseuleusaikan ngon bacaan nyan. Ha, berarti meunyoe hana geuseuleusaikan langsong geujak ikot imum bak rukuk, han sah. Nyan syarat lom nyang lôn kalon le masyarakat geuabaikan hana geupeubuet. Syarat barô geukira meurumpok rakaat, tanyoe meurumpok rukuk seureuta imam beumeurumpok kadar tumakninah. Meusé cuntoh jih, teungku imum geurukuk, tanyoe makmum hana tabaca lé Fatihah, tatreun bak rukuk aju. Meunan teungoh tatreun, teungku imum ka geubeudôh. Nyan hana sah. Sabab jih beumeurumpok ngon imum bak rukuk beuna kadar sigoe kheun subhanallah, kadar tumakninah. Bék sampai teungku imum beudôh, tanyoe treun. Nyan jeuet keu nyan. Sabab le ureuëng kalon macam-macam ureuëng praktek seumayang, kareuna dasar kon dasar ilmu. Kareuna agama geutanyoe masyarakat Aceh nyoe agama tawarisi. Kareuna nek-nek deukon indatu jameun ureuëng Islam, maka geutanyoe ureuëng Islam cit, iéleumé kadang-kadang untuk mangat sah amal ibadat hana tapeulajari seucara leungkap. Kareuna iéleumé agama tawarisi istilah jih. Beda ngon ureuëng nyang watée phon-phon tamong Islam jameun. Kareuna dasar geupeulajari atau geumeurunoe. Jadi lôn rasa uroe nyoe peukara-peukara nyang lagée nyan tapeurbaiki keumbali melalui pengajian-pengajian mingguan, pengajian-pengajian setiap malam Jumat atau malam Minggu. Jadi tapeurbaiki lom cara-cara untuk mangat sah sembahyang. Sabab peukara nyan mantong le nyang ureuëng keliru dalam mengerjakannya.